Get the point. Take a step forward. Lero igo turarigererie egento gekurukwa when life ends without hope. When life ends without hope. Ekero obugima bokoera ogosemere gutakoletina kim gutaiyo. When life ends without hope. Ekebungo turasome ne kitabu kia Matthew 27. Matthew 27 verse 3 to 5. Oyo matu somere. Matthew 27 verse 3 to 5. Ekero Judasi olio moruete achikora muno onacherwe kina. Ageitia akairania chibesa chiria chifete 30 asaba kuwania abanene n'abagaka akabura okobura na mochire asokorwa amanyinga atali na bobe abara bakabura inkia yabona aratokonye mbwero leraye agatuguta chibesa chiri chifedha asekarume akaimoka akagenda agakora naki akengenda omonto bwengentire oro munyabibe anda sobi mwa kale na kale Judasi niganjite chibesa. Judasi niganjite chibesa. Nande bunanjite chibesa chikagera agasiri obugima bwaye wikaliriri wikakale na kale. Abateli bane bakora tenga shilingi ya ua tena maua. Shilingi na ua na tena ni namna gani? No moteli ondo teranga nilikuwa na rafiki yangu pesa tulipendana sana siku moja. Sasa mnaingia siku moja na mimi nikitaka gari nzuri alikuwa aniretea, nikitaka nguo nzuri alikuwa aniretea, nikitaka wanawake anakimbia Florida niretea. So, anakimbia anafanya namna gani? Aniretea. Kwa hivyo etokoligere twaroranga pesa na chiri tina liage ntoki lia mabe. Money is the root of all evil. Money is the root of all evil. Ni kwa sababu hiyo ndio tunaona shetani sasa ameingia kwa Judas. Shetani akanyarakobogo soa, Shetani agasoa Judas. Arakoba oko motebinga bono anjage ntoki anja chibesa. Nonye ni ntumuna toleiga oba tuanje te chibesa. Ego tuanje te chibesa. Kobwa te chibesa igoro abande bagotanga nko gwaka na nekore nakim. Nande ngwaka de. Chibesa leje chimbe. Ni manye tenga bono no ane pona simuna ya ikire iga. Pona simuna ya ikire kuchikoba. Pona sina bako nyoro mwaka. Ila mbuna bwetenga ligoli yake liye chae bintu mbire nali limambi alinarora amagara talibu ya de chae. Lakini yendo tata tabanga ekero chibesa chiro no nyono mwaka na bago tamakurunka age ananda nyomo musubati onde. Ego chibesa nchikole tena kim nchiro. Igonta tata tabanga Judasi akanyara koba ogwanja gento kim. Ogwanja chibesa. Nekeranja chibesa chikagera akanyara koba gusirige gento kim. Obugima bwayo. Inkintagete okwana sambangana ya Judasi na mbe ya mege ntonge tokoli kurwa sobe mwa Judas. The choice he made
Judas made a wrong choice. Judas made a wrong choice. Akanacha okunacha gokorete ng'aki gokobe, and confess sin always opens the door for Satan's power. Kero bwate kibi kiri ime yao kwangama. Ekero bwate kibi kiri ime yao tali kwangama. Omenyete nakyo lituka se lituko. Ekero bwate kibi kuri na kikira lituko toli kwangama. Iko gekoigura nande kibi kendi gyakorana kim giacha. Eko ere kibi ke eko ere kwende eko kogenda amatuka etiri ngugutwale ngaba omonto nabakogenda ekerero romorogi. Gaikire botuko asabaro kimuna libaga chiri. Gaikire botuko chinsaiga ekereja kya muchaka asoka isiko agenda okorana ki gotuoma. Bagina baga kwadi muna tu akaigure omonto liobogeni iguru. No ata getegereja getwale manazi. Oja kogete binga karakira ano bogeni tokolete naki. Ata geta discipline ekereja egere korana ki. Ekerakira yako gekanya ngora alinga ki ngira ngora ga no bogeni tokolete naki. Tore bono egente kenene nkelinga onyale ko bakugusaba amabera mapema wangame otige kebeke egere kwagetigire nalio ranyale ko bokonyoro bwakale nakale onya goko na gwetia okomenya nakyo igo gekogenderera nandi kiana koba kiamanya koleta matunda mabi egekogera omonto muna bono oise kogendera gusina mang'ana y'oborogi orabwatu bantu mbakugutiga mali omagano yokorana kim omugano ere era kiako nga Judas akabamo nekebe kia ekyo wanja chibesa akamenyamo nakyo ekera amenyamo nakyo akanga kuangama bono kekanyara koba yekamore kwaliriri wakale nakale mongino yomo olengo mushiriki bwe kanisa akarwense okonywa amarwa agache kanisa ime lakini ande bunale nane okorare naki ande ngosibare abantu bakona kuunga ngosibara amaru abantu bakona kuunga sibare ekero ko mubuli batabanga ingonyora kunywa amaru antebi osensa ngapi kona atenini gusina isarasiti ekombe na bwato usini girasi yari matanto ekero kwa nyorwa sebi beime na bokubura bolia maswali ekero korenda ki otante ni omonto bono mongino oyo akana kunywa akona kunywa mangana goche kanisa akana goche kanisa lituke limo abarayi bagachora bagateba abarayi be kanisa yaya oikatomorangeria abalisia tomorangeri tomobolinga mangana akona okwanwa na maenale gosenge ntoki usono bulimo bono lakini ndi bakarengera linga yaya igotoko genda nyumba bono muno kurandi kwera bakamutabingo mongina lero saa 7 no togocha mwao bono tuganye tiga turacheki bintu bike kanisa ngoja tole mongina akayera kurwe kanisa chimbiro choka munayera kurwe kanisa akagenda asa wetera guchika no amaru ichange koroswa bona akatambuka iga guchiuru bako muna rwa muino akaikyo akatebyo nyenenga mbikire bisinini abalisi ngoja bararali nyumba bikeigo muna mochiko mubekera bike akanyora bikale wanza amata marwaya ayande nabata nga atigita yitibuya sinisikati baguchiruka ikindi kibrowse imate kyakale kurukwa kurukwa muna kurukwa so akanyora akamata inaende imente akini abagani ngokora barenaki ngucha bale in the process muna komentwa akanyora marwali akabona akanyora marwali unyura mange kagosoka para kogenda nande nchara arenge gagosoka para kogenda bono guchinka agaika amarwali akatinani epale nsemo akawunze abalisi bono bayiriri kuri kanisa bakogenda bono bachikoro monginori oyo moko rwaro mongino gwete ukomyo chuka amobwate mongina ngiki yakobera ukwarwara mongina kurusale akwara ngiki yasaleka ngoro stuliranji kera wote yako stuliranji ngiki amuli bawo kera mutyokererangu
bakonyoranga akore tena ki atindete ikaba momoireka igakore tena ki nganywete. Ikonta tabatebanga abantu abangi tuamenyire nekebe omanyete nekebe ase kanisa ime oise ko bankwakwa oise ko bawakule oye tuangametie kebe keliobwate igogosira goika kare na kare nakiagala marika nakiagala twatebanga when life ends without hope, when life ends without hope ekerobo gima bokoera ogosemeri gotakora tinaki gutaiyo na boro elieta liao nabo lire kanisa ime nabo kore emeremo nabo gotere kwaya lakini amairane liao gara mabi igakwirane lio omonto bobe omonto achokobori egento kwirane bobe obogima bwao igo bokoera ogosemeri gotakora tinaki gutaiyo bona kiekogera ng'a Judasi n'obogima bwaye bokanyara koba bokoera ase enchirenga mune abande ntoli kwabirana nabo togechaine emioyo imbega lakini ngaitore ne kanisa y'omonene tore lakini kwabirana gore tinaki nkoiyo mongi noyomo bakagosana n'omugako ko bagosaine mata abangina ndaisio kumachisaine chiabo ng'amang'ana tari buya muna nabatayete kuru muisonde ono mongi noyo nabwata akamwana agake ne familia enke akamwana agakeiga bono igakona kugatumiga gochigura akona kugatumiga muna akona kugatumi okona gwakuna iga semba tonga onsekera iga koko bo mosaja utwarita bichi koko bo mano utwarita bichinge cyo mosaja iganga gote yote wa bichi mosaja iga tenga muga tabwati gentoki tabwati tabi chinga cha gentoki cyo mosaja lakini no mwana lakini communication nga yeko genda igonga egentege kimuchandete nokereime tarakerusia nane taranyoronga kyako motebi lakini gata getate yo mwana goko bo muntu monene otwaita bijingia ando mwana buno yokagete na igwete nora komokira kirigega communication yako genda igonda tebanga ebibe biri bitobwate tonyale ko batoko biangama ekebe toko biangama ebinto bikobya Satan entered into his soul. Saitani akayala kobogo soa John 13 verse 27. Nataka tusome hapo. John 13 verse 27. John 13 verse 27 the Bible says Biblia kiego teba. John 13 verse 27. Naende nyuma kanyorire egesamunyekeria Saitani akamosoa Eliesa akamotebia ayokora yakore bwangu ekera alire egesamunyekeria Saitani akora naki Saitani akamosoa na wani ntu ekero turase kanisa ekero turase ense Saitani agosoire na bokora kende gyonsi ekero Saitani agosoire igokora kende yonse Saitani okogosoa igokwira nerincherende yonse Saitani okogosoa naboko bano no mukristo okuruana kore kanisa ime okuruani omonto na kore kanisa ime ekora ngokogosoa Saitani okogosoa ngakie mo pastor kako na okora visitation iga agaikera muna twako no kuonchukana na iga agaikera asinje umbagete chio mushiriki muna higa bono ali kuchimoino higa muna bako na gweta timanye tigo saba nyene mba amato seba mazipasa ngo etale lakini muna akona gweta higa umwaka no mungina bakamukana ese kera mukana bagakana kabisa mungina agaswa akulira umurandi wikirange akulira kabisa ekera muna akona kulira agaikabona agasoka kurunyomba lakini agosoka maliga akolete naki amaliga ara maiso amaro agochigosoka iga aumera pastor gokora naki pastor goja umogino matege ntakolete kiya gusikibi titinyiti maliga agatiga maliga akolete naki amaligaro agatebanga pasa karibu sana bagasoka kuchinyomba
muna bago sawa kuchinyomboka gete omugaka gakibona akagete n'abashiriki bale ngaki omugaka ako ngaki ora bibu mulizia ya ukuna kumulire ki tinyi egera arora gusego kurare naki ngotinyare nabokora kumuligereri woro musibati uri datije timarika na bali na baroro akore kugamba na pastor amali akore tenaki haroro kama tenga mbuya tuli isa atwarenge no tuli isa lakini tali kitata taworo ketibono sura abangina baguchinji bwangu sana taworo ketisura mbi bono pastor kumubuli naki omongina ingi kware kulira ndanyora gukulira naigwete buna nanyora gukulira gamba kamali gali akutugwetinyi akamateka pastor njina kaliriri njitindalira mukande bigi ndiki yani nasekire baka radio naliriri ege ndeki ate bigwa gendo kiyangia kole tereki kia lakini oroje okabiro musaje osara mukaba igo ndate goteba banjani igo ndate goteba nga ekero saitani asoira asomonto ekero saitani asoira asomonto amangana mabega gokorekana saitani ogosoa asomonto igago itomonto saitani ogogosoa igo gobekero monte esumu ogokobekero monte esumu oye saitani okorire nakim omo saitani ogosoire ngakiya mo murandi oyomo akacha soboka mongono bamasika nisa gusasima akana komotebinga ochogo nkwani kama tebinga ochogo nkwani ngakiya mo paso agacha no mwana abwato mwana koboko yani mwana oyo kogenda iga kama tebo ngina lero saa 7 no tokogenda mwa orange mongina akaminyoka bwanga akarosi ndagira linogu akabeka na mabere akole kwenda kali omongino gabwate plan yo kubekera omurandi esumu bona muna baika nyomba baisa rastro mwana oye omongina akabeka chingeni akabeka mabere ero nongi kya mabeka kya beta akabeka ali asa mabere alimi bona no esumu ere bona muna begete kombe kirikiaye muna begete bikombe no mwana iga ori agachako na kuria chingeni muna agandete na kuri chingeni onya ababwango abantu bande mbarekera tokuragira okurasibe keke na kinekere kiarari neke yake bona era gaswa kuri muna kuna kuri ngoko zili ya chikaini kiemesaga igasibale ogechikaine kuruwa gucha ngoko yarare tamagina ekaimo gakuruwa gesera chimbero chuka muna yemo kakara muna mokorengo ke gucha muna gucha ige gachikane kerasikeri ekagiaka kera amabera ali akagwema segorozi muna wema segoro akabagirini yonsi pia akatuki akaba machani muna aba machani agaso murandi uri akarangiri mongino uringa mongina njikori arengi nchikocha chinde chioka mwa mabera marabuse njibona ora ya obunali igare girini yonsi pia ngikiaba mongina agashukwe explain akamatenga mache bono twesibi oseseniwe okandere buya nkintagete koteba when sin enters into a soul something wrong must be done egente kebe ekere masole egento kiabeire kebe kiasoire na onyina abarogi ekere kebe kiasoire asomonto kiama kuhungo mwana onyagetengo korarebo ngoko mbuyago kore sukuru egenta gokora igakominyoka gocha ocha gotuomege siri kyo montegero mwana otakoranaki tasoma kero twagasomire intu etwasome ko twagasomere ibeya mbora bitabiri bibi alingi bona bo montaga atire okongonta ekera akongontire o ma tetima itinga yumu ikore ko gandu bukuri embeo yukulimi embeo yamana gutubura piu okulimiri okulimiri kebeya ochigo koraiga anyora takala tiraki egento kiagatokonyine ni kiariki kwira ngora gochiekebe gurari kwage kuna giakoraraki kiarima okiarimire bono tumanya guchandika kuja stukurara eko tokogenda ngora ntokoranaki ntoigugwa akitiga matebe ekere ibe biasoira asomonto omonto gakobo mubi ekero omonto arore none ngombe ngiya yo monte gokamu onye ibe biasoira asomonto
eng'ombe iyo ng'akia koba eng'ombe ige kobekero nonyene kwende yakwa nonye nanyorete rinde eng'ombe umugakondo mongina akure wabambura bakamugurira eng'ombe gatoko gendo tukanyora eng'ombe yakure geko ntunda tukanyora nesengenge esibiri ebekire neguni enjira gite ochikuririe enjira esoetenda osiyunga kiakora tenaki na kiesoete igora banda tebanga ekere iwe biasoira so muntu amangana makongo akorekana. The commitment he made, Judas was committed in the mission. The commitment he made he was actually a gospel preacher. No muntu ole kurandiri ngana, no muntu ole kurandiri ngana. He preached the gospel, but finally he died forever. Akarandiri ngana. Abantu balengaga bagotere kwaya. Omuntu agotere kwaya na endo gande mwaye garo mungitie kero. Igaro mungitie kero. Aiye kekeriero gosena ngo kakarange buya. Elie komoga mogi elie karangire buya kabisa. Karangire buya bekire kiregento. Omogani amanya gochanga odi ngakiura akore gaki. Ende okonyora ya chire yosi bie konga. Inganga kingie kia korekanire. Ngie kia beire. Igora kia konta tebanga abandi babisa. Ngora gokera ande nyanjwa doli. Nyanjo doli kasi goteranga kero mogeni ago cha nyumba. Hamaraika ni gale no kobuwa. Hawe onchora ekora mwanya bantu. Etu muchaya ayo moroisi. Ike kero mogeni achire nkyo okora. Igo komoroisia. Ege kero mogeni ochire na anda kore na oranyale kobo okora televisión bibene. Digere Marita amona Mary ekero Yesu gocha mwabo. Marita agagucha kungangana negento kim. Igagucha kungangana nganki Yesu akulia. Ngi Yesu akuli munachire. Lakini Marita Mary nkiagokora. Igagoisara amagurango. Amagura Yesu. Hata gete koligi lingana lyo monene linyale ko bali komokonya. Na bonta gete gote babangina. Muna tuerura ase mission. Muna bona women ministry. Toli gete ebire byitubuja. Bibwate kwende. Tobwate uniform chonzi. Tingiya. Atwale uniform echingiya na ntora atwale uniform yama atwale uniform yama kere ento yako babuya kere ento yako ganda burunge amangana gako ganda buya egeko gereka kwa atwale uniform yama iga na endoro mu Kristo omanyete to akore bibe egera atwale no mu Kristo ole omongino amugako onkonywara maru ekera kunywa maru na bogwana takuo kyo Kristo boli korwa inga ya yo chire tali goko bwata kwamubwata kwamuruta kuchialia gekogera bono na omuchabwale tamanye tikende obokristo wekabakora naki bororekane nonye nendagira oikomoe na igweto mukwani ndogotebaganga kero omugaka okunywa maruchi ngakicinde abali na abantu bakora omuntu obwatu omuwako bukima yani wako muwako bukima ngakurumambi tabwa ngachiba sia yakorere konda ngachiakora naki ngachiagenda ni ngarechiaye erechiaye ngaichire erechiaye nindachire bone chia natagi kwamanya kuruo gwakore kwende bone kwa mwako bukima ochokore balance anyoro koboko nkoriete lakini endate kore tinaki byashugo balance nga no koboko kongainete gusininda igo nariete nge gose nyingi kwamanya konyore njire teyo abande baruga basibimba kesuguri na endo mata bagaka bamanyira matuka bono igako akorukurwa na abo murebi omanyanga mbora na acha kabere gatatu ngwete ngararo gene gakora tinaki kende ngeyo ogorege tamtamu sene lollipop orangeri omwana oye omurangeri nga kemunto ndogete baba boli myoka bano gocha myoka naye nganje tiga omutumba omutumba kama koboko kama ero matanga nande kende nkero omako muboli nkimoliete omwana bwango na kwa mukali te magatanga ntu igotorugite na mabere nisuguri to sibeti ngaito begete ebo tintiare iguru omwako manyiro saramanya igo manyire gento akora tenaki kegendre banga igarenge. He was committed in the gospel. He used to preach. He was a man who was the church. He was with Jesus Christ. Na alengoro no alenga
ekora none bikono byale okolekana but finally akasiria obugoma bwa gwikalirire wekale nakale onye namarandi mwarorire onye nebipindi mwarorire keregento gyachire ekanisa ngo ochore baka none mere muno chorire baka wachori mbaka omulisia nohoro mongi nabo omulisia nohoro modikonesi kanisa ogosabu mbaka ebintu byokole kwende onye go okomwege na Yesu Kristo igo gosira wekana kale igo he made that commitment. The opportunity he was given. He was given the opportunity. This opportunity, he was actually with Jesus. Akabamo na Yesu Kristo. Akaraba na Yesu Kristo. Akaewe chinga kijiri ya itumeke buya. Na hindi tuwairu chinga kijiri tole buya. Tole buya. Ntoli nyagitari. Yo che kanise sabata se sabato. But we are wasting our opportunity. Itoko tumeka chinga kijiri senjere talingiya. Na bora che kanisa. Oche ngaye. Igoro lakini ebitena toli okorana kim. Toli watwa. Igole kanisa lakini ndamamu toli okorana ki. Ndamamu toli watwa. Noole kwa ruchinga kecho go sasima. Noole turwaleti. Noole go cha sabata se sabato. Noole kambia se kambi. Lakini kona cheki na elindo onchoke la nooge nderete oikaliriri oikakale nakale. Kwasira ole kanisa ime na ole libaga lakini libaga toli ko litumeka senjererengiya. Ekalo toli ko litumeka senjererengiya. I know you are going to die forever. Kwa jaji simia kwa jitaracha musao yombo ara ase kanisa ime aandaro moteri ase kwaya yabasai lakini aende no abwato musani omoise ka ase kwaya ime nande keraho therapy no akumuchikire kwaya ime gakorire go therapy gakorire kwaya pi no abona agotera kwa moerio no kugochiko moise ka bwate ase kwaya ime bono ligereria gakorire okomorora go chakaiga ndigereria basai mono. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale Njoro. Kitambo mwe kinate barakini nanda abateri aba bali highly gifted. Yani akeraho conduct rebo korabuya. Yani akoba serious. Tima etiko se bali muri abateri ngurara muri. Akoba serious. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale Chandra. Kitambo but you have been given this opportunity kwa iruchinga kiechi ole kanisa ime nohora asura aturike nohora asura anyoro bugima bwakale nakale but you are wasting this opportunity. Igo tumeka chinga kiechi bobe nonye Judas agatumeke ngaki ayetu bobe akarora abantu bakobokiwa akayetumeka bobe akara Yesu wenia aboro akogwenia abarwaire agatumeke ngaki bobe akara Yesu koboka abantu agatumeke ngaki bobe. Na into na botora ole bikone binene biokolekana but we are wasting our opportunity. Onya tole kanisa imetoko tumeka chinga kiye tobe to kaganga Nyasaye gagucha anya aleko ba okuira ngora tebinda bashiriki baneiga oko batebinga bali bakagete nga Nyasaye kerauja kwenu burutu bwaye igagucha mane gotebanga Njoro nesa weresa basukuru ere gosenesa efuru charge esaba sukuru nere liere efuru charge Njoro main inare bwata marietaga omona tali gocha iga onyokorgo acha iga maego tena maego rangaringa chachi kirakia Njoro main myoka gocha ntanga marieta ya bakristo bwate gocha iga geramba ire iguru na bacha okora igo igabu record yaye ya bakristo baye bali bahonchokire amarieta abo arase kitabu kya gentuki kyobugima ngakia ya mekero Peter abarokyo bana abarokyo bande ekero bagenda okora emirimo bagacha ekora bachiete okora emirimo Yesu abatomete bagakora emirimo emenene abantu bakagwena bagakora emirimo emenene ebirecha bigaseriwa bagakora emirimo emenene bali okora kindi gyosi kyanyarikana serieta lya Yesu kobagocha Yesu okubarigereria akanyora basumaire tibuya kobolinga lero ngakimwago kamuna mutana ko okalinde bakamotebyo monene igo tuago kira senginjo twaro kwana ebirecha byakorana kim byatama aserieta lyao twawani yabantu abange
Get the point. Take a step forward.